Yadi āyasmato siripuññassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinanusaṃ dātuṃ sappacimassa saṅghassa rucayati, sādhu bhante, saṅgho imaṃ kaṭhinanusaparivārabhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvāsikaṭṭhitikāya aggahetvā āyasmato siripuññasseva iminā akarokanena dadātu. Kaṭhinanusaṃ pana akarokanena diyamānampi na rūhati. Tasmā taṃ idāni ñattidutiyena kammena akuppena dānāraheṇa āyasmato siripuññassa demāti. Kammasanniṭṭhānaṃ karotu.